Прайзына изеннер, всем привет. Я решил начать писать видео в системе хакасская грамматика в стихах. Решил говорить о хакасском языке и давать материалы по хакасскому языку в стихах, в стихотворных текстах. Почему это нужно, почему так я решил? Дело в том, что стихотворные тексты, на мой взгляд, они лучше воспринимаются ритмически, и мне кажется, что их заучивать проще, хотя, может быть, конечно, не каждый текст, но тем не менее стихи воспринимаются лучше, чем прозаические тексты, чем обычные примеры. Ну, в данном случае давайте мы начнём с хакасского языка в настоящем времени, точнее говоря, с глаголов в хакасском языке, которые употребляются в настоящем времени. В настоящем времени те, которые проходят у меня про настоящее время, они уже имеют базовое понимание, но тем не менее. Давайте повторимся. Аффиксы настоящего времени: ча, че, пча, пче. Базовая разновидность. Ча, че, они примыкают к основам на согласные. Допустим, пар, парча, ас, асча, да, открывай. Пча, пче примыкает к основам на гласные. Например, чысхыла, натирай, да, чысхыла пчам. Или хыпла, стриги, хыпла пчам, да. И вот в данном случае, в данном тексте мы рассмотрим только те аффиксы, которые употребляются с основами на так называемые твёрдые гласные. А, о, у, ы. Ну, вы видите текст, и я выписал тут в левой части глаголы. И вот эти глаголы, они употреблены в данном тексте. Основная идея видео или текста — запомнить аффиксы настоящего времени на твёрдую основу ча, пча. Да, вот, пока только эти аффиксы. Но их нужно будет запомнить. С какими глаголами, в каких фразах, вот в данном случае один из вариантов стихотворного текста. Давайте мы зачитаем сам текст. Полчатхан тус. Настоящее время. 7 часта усхунчам, харахтарымны асчам, нинҷе-де хати нопчам, анаң орғаннаң турчам, азахтарымнаң пасчам, туалетсер пастырчам. Анаң мин чуунчам, чуунчам, чуунчам харахтарымны, сабыннаң холларымны, пастанаң тістерімні, суғ сабыннаң састарымны, апарығ иде чуунчам, чысхылапчам азахтарымны, хайди даа, хайди даа тырғахтарымны. Тут ударение сделайте на хайди. Хайди даа тырғахтарымны. Хыплапчам сіліг иде. Піди иртен турчам, кӱн чарина хынчам. Справа я предлагаю построчный перевод, не поэтический, а именно построчный, объясняющий хоть как-то вот смысл хакасского текста, хакасской грамматики. 7 часта усхунчам, в 7 часов просыпаюсь, я просыпаюсь. Харахтарымны асчам, свои глаза открываю. Нинҷе-де хати нопчам, несколько раз зажмуриваю, открываю, закрываю, да, нопчам — это зажмурить или закрыть. Анаң орғаннаң турчам, затем из кровати встаю. Турчам, встаю. Азахтарымнаң пасчам. Азах — это нога. Азахтарымнаң, своими ногами иду. Туалетсер пастырчам. Ступаю в туалет. Анаң мин чуунчам, чуунчам. Анаң, затем, мин, я, чуунчам, чуунчам. Затем я моюсь, моюсь. Чуунчам харахтарымны, мою глаза, харахтарымны, свои глаза. Сабыннаң холларымны, сабын — это мыло, сабыннаң, мылом мою руки, холларымны. Пастанаң тістерімні, паста — зубная паста, пастанаң, пастой, тіс — зуб, тістерімні — свои зубы. Суғ сабыннаң састарымны. Суғ сабын — это жидкое мыло. Суғ — вода, сабын — мыло. Имеется в виду контекст суғ сабын, суғ — это жидкая субстанция, поэтому перевожу как жидкое мыло, да. Но на самом деле водное мыло, если буквально переводить, суғ сабын, это жидкое мыло. Састарым — мои волосы. Но жидкое мыло может быть и шампунь тоже в хакасском понимании. Суғ сабын не только жидкое мыло, но это и шампунь тоже. Апарығ иде чуунчам. Апарығ, очень чисто. Иде, до этой чистоты. До состояния чистой, абсолютной чистоты, да. Апарығ иде чуунчам, мою. Чысхылапчам азахтарымны. Чысхыла — натирай. Чысхылапчам — я натираю азахтарымны, свои ноги, ну, мылом, конечно, да. Хайди даа тырғахтарымны. Хайди даа — хоть как, обязательно. Тырғахтарымны — свои ногти. Хыплапчам сіліг иде. Хыпла — стриги, хыплапчам — подстригаю или постригаю. Сіліг иде. Сіліг — красота, сіліг иде — до красоты. Или красиво. Піди иртен турчам, піди — вот так, иртен — утром, турчам — встаю. Кӱн чарина хынчам. Кӱн — солнце, чарых — это свет. Кӱн чари — свет солнца. Кӱн чарина хынчам. Люблю свет солнца. Вот такой небольшой перевод. Но основная задача — запомнить аффиксы ча. Давайте ещё раз. Я зачитаю текст. 7 часта усхунчам, харахтарымны асчам, нинҷе-де хати нуупчам, анаң орғаннаң турчам, азахтарымнаң пасчам, туалетсер пастырчам, анаң мин чуунчам, чуунчам, чуунчам харахтарымны, сабыннаң холларымны, пастанаң тістерімні, суғ сабыннаң састарымны, апарығ иде чуунчам, чысхылапчам азахтарымны, хайди даа тырғахтарымны, хыплапчам сіліг иде, піди иртен турчам, кӱн чарина хынчам. Вот такой текст предлагаю для того, чтобы заучить аффиксы ча, пча на твёрдые основы. С вами был Сибдей Том с идеей хакасской грамматики в стихах. Надеюсь, следующий текст напишу на мягкую основу, аффиксы настоящего времени, да. Че, пче. Че, алғыс ползын, спасибо. Ну, если что, если вам понравилось, да, поставьте лайки, может быть, поделитесь где-нибудь. Че, алғыс ползын, до следующих видео.